Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir helva tarifiyle geldim. Unu ve irmiği birlikte kullanarak hazırladığım tam ölçülü harika bir tarif. Kullanmış olduğum malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videomun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimizin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak helvamızın şerbetini hazırlıyoruz. Bunun için 2 su bardağı sütü ve 1 su bardağı suyu uygun bir kaba alalım. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ilave ederek karıştıralım. Bu helvamızda şerbetimizi soğuk olarak kullanacağız. Herhangi bir ısıtma işlemi ya da kaynatma işlemi olmayacak. Bu malzemeleri güzelce karıştıralım şeker çözününceye kadar. Bu arada kullanmış olduğum su bardağının ölçüsü 200 mililitre. Yani her evde bulunan klasik su bardaklarından. Bunu da bu aşamada belirtmek istedim. Şerbetimiz hazır. Artık helvamızı hazırlayabiliriz. Ben pilav tenceresinde hazırladım. Böyle geniş bir tencerede ya da tavada hazırlayabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağı tencereye alalım. Üzerine 100 gram kadar tereyağını ilave edelim. Tereyağı erinceye kadar bu şekilde ara ara karıştıralım. Bu aşamada tereyağının yanmaması için ocağımız kısık ateşte olsun. Burası önemli bir püf nokta. Tereyağımız yanarsa çünkü helvamız kötü olur. Kısık ateşte zaten çok fazla böyle kaynadığına dair ibareler de yok. Gördüğünüz gibi tereyağı erimiş olmasına rağmen çok kısık ateşte eritin tereyağınızı. Tamamen eridikten sonra üzerine 1 su bardağı irmik ve 1 su bardağı unu ilave ederek renkleri dönünceye kadar ocağımız artık kısık ateşte değil bu aşamada orta ateşe aldım. Rengi kahverengiye dönünceye kadar kavuracağız. Bu aşamada sürekli karıştırmamız gerekiyor. Bu en çok sabır isteyen kısmı aslında helva yapımının. Birçoğunuz biliyorsunuzdur bunu. Aslında hiç zorlayıcı bir tarafı yok. Sadece bir 15 dakika kadar tencerenin başından ayrılmamak gerekiyor. Çünkü eğer karıştırmazsak bir kısmı yanabilir. Üste kalan kısımlar beyaz kalabilir. Dengeli bir kavrulma işlemi olmaz. Bu sebeple özellikle tahta kaşıkla kavurmanızı öneririm. Tahta kaşık kullanmanızı öneririm. Sürekli ortalama ben 16-17 dakika boyunca kavurdum. Ara ara sizlere aşamalı bir şekilde göstereceğim. Bir miktar kavurduktan sonra böyle biraz köpüksü bir hal alıyor. Sonrasında biraz daha inceleyecek, rengi dönmeye devam ettikçe. Ben biraz böyle fazla kavrulmuş seviyorum. Bu sebeple dediğim gibi 16-17 dakika oldukça ideal oldu. Benim sevdiğim kıvama geliyor bu şekilde. Ama sizler daha az kavrulmuş istiyorsanız daha açık kahverengiyken sosunu, şerbetini ekleyebilirsiniz helvanın. Bir 10 dakika kadar kavurduktan sonra bu hale geldi. Ben halen daha kavurmaya devam ediyorum. Biraz daha inceldi az önce de belirttiğim gibi. 15 dakikaya doğru gidiyoruz bu aşamada da. Daha da ince bir hal aldı, daha da sıvı bir hal aldı gördüğünüz gibi. Yağından ayrışıyor gibi. Dilerseniz bu aşamada şerbetini ekleyebilirsiniz. Daha çok kavurmak istemezseniz eğer. Ben bir tık daha kavurmaya devam ettim. Sonrasında şerbetini ilave ettim. Ocağımız orta ateşte, hatta orta ateşin bir tık altında olabilir. Çok da kısık ateşte olmasın lütfen. Kavurma süresi boyunca ocağımız orta derecede ya da ortanın bir derece altında olabilir. Ben kamerayı biraz uzaklaştırdım. Bu aşamada çünkü sıçrayabilir etrafa. Kamerayı sıçramasını istemedim. Artık şerbetini ekleyeceğim. Ocağımı en kısık ateşe aldım ki çok fazla etrafa sıçramasın. Ocağınız en kısık ateşteyken şerbeti bu şekilde ilave edin. Şerbetimiz soğuk biliyorsunuz. Ocağımızın altını bu aşamadan sonra açabiliriz. Fokurdaması bitti zaten.
Ocağımızın altı yüksek ateşteyken bu şekilde sürekli karıştıralım. Zaten helvanın sıcaklığıyla, ısısıyla birlikte şerbetimiz de hemen kaynayacaktır. Kısa sürede ocağımızda yüksek ateşte olunca sürekli karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Bu aşama kısa sürüyor zaten. Hemen şerbetini çekiyor helva, irmik ve un. Şerbetini tamamen çektikten sonra ortalama 1,5-2 dakika sürüyor bu işlem. Ocağımızın altını kapatabiliriz. Tencerenin kapağını kapatarak helvamızı demlenmeye bırakabiliriz. Ya da dilerseniz hemen de servis edebilirsiniz. Ben demlenmeye bırakmadım. Sizlere yakından şöyle kıvamını da göstermek istedim. Farklı şekillerde servis edebilirsiniz. Ben böyle hızlıca bir kaseye aldım ve kıvamını sizlere göstermek istedim. Dilerseniz kaşıkla tabakları kaşık kaşık böyle eski usul servis edebilirsiniz. Üzerini fındık, fıstık, ceviz benzeri malzemelerle süsleyebilirsiniz. Ya da dondurma kaşığıyla servis edebilirsiniz. Daha önceki helva tariflerimde bu tarz servislerde mevcut, bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde helva yapımının püf noktaları ile birlikte anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur ve umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.